Ce fut comme une apparition dans la nuit parisienne hantée par la trompette bleutée de Miles Davis. Le visage de Jeanne Moreau, son port de tête altier, sa démarche pensive, immédiatement associé pour moi à la musique d'Ascenseur pour l'échafaud de Louis Malle. Comme pour beaucoup, ce fut ma découverte de cette personnalité nocturne et magnétique. Juste après, il y a eu Les Amants du même Louis Malle, où sur du Brahms, Jeanne Moreau faisait l'amour avec Jean-Marc Bory. Quelques gros plans en ombre chinoise qui firent scandale en leur temps. Moins ma tasse de thé que La femme bourgeoise de Moderato Cantabile, sur une sonatine de Diabelli cette fois, un film de Peter Brook qui marquait pour Jeanne Moreau le début d'un moment Duras assez durable. Et oui, la voici dans Le Marin de Gibraltar, roman de Marguerite Duras adapté en anglais par Tony Richardson. Carrément dans un film de Marguerite, Nathalie Granger en 1972, où elle était splendide, comme en suspens. Ou bien sûr incarnant directement l'écrivaine dans Cet amour-là de José Dayan, au son fantomatique de la musique de Carlos D'Alessio pour India Song. Bon, sinon j'aimais particulièrement Jeanne M, sombre et élégante, dans La Notée d'Antonioni, écoutant le quartet de Giorgio Gaslini. En Italie toujours, à Venise, toute seule, quelle chance, dans Eva de Joseph Losey, elle était magnifique aussi, énigmatique, sur le jazz baroque de Michel Legrand. Mais Jeanne Moreau chez Michel Legrand, pour moi, c'était surtout, à la même époque, cette blondeur insensée à la roulette en compagnie de Claude Mann dans La Baie des Anges de Jacques Demy, avec cette musique intensément lyrique qui emportait tout sur son passage. Et bien sûr, Jeanne Moreau, dans mon esprit, comme dans celui de la majorité de la population, c'était aussi et surtout Catherine dans Jules et Jim de François Truffaut, et l'inoubliable partition de Georges Delerue, par exemple, sur ce très beau baiser entre Catherine et Jim. Dans la rencontre entre Delerue et Moreau, j'aimais aussi beaucoup ce coup de foudre en gros plan entre Jeanne et Trintignant dans Mata Hari de Jean-Louis Richard, produit par son ami Truffaut. Delerue que pour mon plus grand plaisir, Jeanne Moreau retrouverait encore une fois, en couleur, dans Chère Louise de Philippe de Broca, avec ce thème typique, merveilleusement mélancolique. Sinon, chez Truffaut, quelques années plus tôt, Jeanne avait également croisé Bernard Herrmann et ses harmonies sombres et douloureuses dans La mariée était en noir, Diane Chasseresse, mise en scène par le peintre Fergus, alias Charles Denner, ignorant du sort qui l'attendait, dans cette séquence graphique que j'adorais littéralement. Charles Denner, que l'actrice retrouverait un peu plus tard dans le très méconnu Le corps de Diane de Jean-Louis Richard. Tu vois, je suis ta chienne.
cette fois-ci en version nettement plus sexuelle et sur la musique d'Antoine Duhamel, dont j'aimais l'intensité. Amoureuse encore, la voici dans l'humeur vagabonde, un film plutôt rare d'Edouard Luntz, dont j'aimais vraiment la partition d'Éric de Marsan, surtout quand elle accompagnait Jeanne. Mais j'aimais tout autant cette musique au lyrisme inquiet de Philippe Sard dans Souvenirs d'enfance, avec André Téchiné. Ça se voit que c'est une perruque. Qui recréait 15 ans plus tard le couple de la Baie des Anges, entre la blonde Jeanne Moreau et le taciturne Claude Mann. J'ai l'air d'une provinciale endimanchée. Je surveillerai ma démarche. L'élégance, c'est la lenteur, n'est-ce pas? Ça m'avait fait penser à une autre voiture et à une autre musique, celle de Stéphane Grappelli dans Les Valseuses. Toujours pleine d'audace, Jeanne Moreau se laissait aller à un trio marquant qui m'avait fait frissonner. Dans La Truite de Joseph Losey, c'est avec la jeune Isabelle Huppert qu'elle formait un duo d'un autre style, mais ses propos formaient en quelque sorte une continuité avec ce qui précédait. Mais tu sais, aujourd'hui, hétérosexualité ou homosexualité, ça n'existe pas. On est sexuel ou on l'est pas. Et dans Nikita de Luc Besson, j'aimais assez la manière dont Jeanne Moreau initiait Anne Parillo au son d'Éric Serra. Laisse-toi guider par le plaisir. Ton plaisir de femme. Et n'oublie pas, il y a deux choses qui sont sans limite. La féminité et les moyens d'en abuser. Plus tard, c'est Melville Poupeau que Jeanne protégerait avec classe, en songeant à quelques souvenirs, le tout sur la symphonie numéro 3 d'Arvo Pärt du meilleur effet. Le temps qui reste, un ozon pas très connu qui figure pourtant parmi mes préférés. Avant de rêver, sous la direction de Wim Wenders dans Jusqu'au bout du monde. À quoi pouvait donc songer la grande Jeanne? À ses débuts peut-être en danseuse de cabaret dans Touchez pas au Grisby de Jacques Becker en 1953. Le charme un peu ancien continuait d'opérer sur moi bien des années plus tard. Danseuse émérite d'un autre genre, Jeanne Moreau l'était tout autant dans Les liaisons dangereuses de Vadim, avec son partenaire particulier, Gérard Philippe, Louis Valmont, Elle Merteuil, un couple parfait en quelque sorte et un jazz art bop que j'adorais. Il n'y a qu'avec toi que je suis vraie. Notre 11e premier de l'an. Tu te rappelles tous ceux qui sont mariés quand nous étions étudiants? Ils sont presque tous divorcés. Nous nous savons aimer. La valse de Chère Louise, avec ses deux danseurs tellement souriants, n'était pas mal non plus. Quant à celle glamour et élégante de Jeanne la Française de Carlos Diegues, elle m'avait évoqué Marguerite Duras à sa manière. Madame, não vá embora, por favor, eu lhe peço, s'il vous plaît.
Dans Querelle de Fassbinder, la Jeanne était toujours à son affaire, auprès d'un marin qui préférait sûrement les hommes, sur un air un peu céleste de Père Raben. Et puis fatalement, j'aimais, comme Jeanne Moreau, revenir à Duras sur cette valse musette très entraînante. J'aime beaucoup danser. J'y peux rien. Je danse à la perfection. Des gens qui ne savent pas danser, des gens qui ne bougent pas, c'est toujours très inquiétant. Mais dans cet amour-là, ce qui m'avait vraiment marqué, c'était ce moment gracieux où Jeanne Moreau pratiquait une sorte de karaoké très personnel, presque silencieux. Nous n'irons plus jamais comme les autres années. Capri, c'est fini, peut-être, mais ça peut reprendre à n'importe quel moment. Autre karaoké mental, sport favori de Jeanne dans les années 90, celui-ci sur Let It Be, dans une version improbable mais pas sans charme, dans le pas suspendu de la cigogne de Théo Angelopoulos, peu connu pour son lien aux Beatles. Sinon, la Moreau aimait Billie Holiday et tout particulièrement ce Willow Weep for Me, je ne saurais lui donner tort. Willow weep for me, willow weep for me, bend your branches down along the ground and cover me, listen to my plea. Bon, tout de même, il serait cruel d'oublier que la très belle voix de Jeanne Moreau, au timbre si singulier, fut aussi celle de l'interprète immortel du tourbillon, avec son auteur, Serge Rezvani, alias Cyrus Bassiac, à la guitare. C'était dans Jules et Jim, bien sûr, et c'était éternel, pour moi, comme pour tout le monde. Qui me fascinait, il y avait l'ovale de son visage pâle, de femme fatale qui me fut fatale, de femme fatale qui me fut fatale. On s'est connus, on s'est reconnus, on s'est perdu de vue, on s'est reperdu de vue, on s'est retrouvés, on s'est réchauffés, puis on s'est séparés. À partir de là, j'ai souvent aimé la chanteuse au cinéma, avec Brigitte Bardot, bien sûr, dans Viva Maria de Louis Malle, pour ce duo drôle et glamour. On a chanté la douceur des tropiques, on a chanté Venise et ses canaux, on a chanté le gazon britannique, oui mais Paris c'est tellement plus beau. Ça va? Ça va? Qu'elle peut être bête cette chanson. Ou encore chez Renoir, dans son dernier film, Le Petit Théâtre de Jean Renoir, où ce sublime travelling magnifie Jeanne Moreau en chanteuse de la Belle Époque. J'adore. Alors on reste là, tout chose, le cœur serré, les yeux emplis de pleurs. En voix off, sur la présence muette de l'interprète, la chanson ritournelle de l'humeur vagabonde, composée par Éric de Marsan, me faisait aussi beaucoup d'effet. Je souris à celui qui, à son tour, reviendra troubler mes jours, mes nuits, mon calme et mes rêves, et sera m'aimer sans trêve. Je m'ennuie la nuit sans toi. Quant à Je m'ennuie la nuit sans toi, la chanson du très beau Jardin qui bascule de Guy Gilles, elle me transportait dans un vrai rêve, peuplé par Jeanne Moreau et Delphine Seyrig. Il y a vraiment pire. Les autres et toi, le bruit de ta vie flot de sang arrose mon cœur et mes fleurs, tes mains se joignent sur mes flancs, tu es précis comme un voleur. Très internationale, Jeanne chantait également très bien en anglais, comme dans Le Marin de Gibraltar, charmante en navigatrice, avec ou sans casquette.
Sailing 7 oceans, the Orion's love potions often helped me on my way. Sans oublier cette superbe performance hollywoodienne, noir et blanc années 40, dans le dernier Nabab d'Elia Kazan, avec un accompagnateur rare, Tony Curtis, parfait en pianiste moustachu. You have the choice, brown sugar or white. You have the choice, my ghost by day, my heart by night. Love's dear delay, love's dread delight. Toujours en anglais, évidemment, il y avait cette chanson de cabaret, Each Man Kills the Thing He Loves, dans Querelle de Fassbinder, où Jeanne, impériale, régnait en maîtresse de cérémonie sur un parterre de marins. Da da da, da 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 da. Each man kills the thing he loves. Each man kills the thing he loves. Da da da, da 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 da. Je n'y étais pas insensible, mais dans le répertoire cinématographique de Jeanne Moreau, ma chanson préférée, c'était sûrement celle-ci, Johanna Francesa dans Jeanne la Française de Carlos Diegues. Une magnifique mélopée de Chico Buarque que Jeanne chantait superbement en portugais du Brésil, matinée de quelques mots français. Songes et mensonges, j'essaye d'y long, j'essaye d'y corps. Pour moi, c'était complètement irrésistible et j'aurais parfaitement pu m'arrêter sur ce moment de grâce si je n'avais découvert cette autre curiosité ô combien délectable. Le rêve est là, le rêve est toi, le rêve est roi, subit sa loi sans résister. Jeanne Moreau chantant en français pour le grand Donald Sutherland, période un peu hippie dans Alex in Wonderland de Paul Mazursky au début des 70s. Jeanne y interprétait son propre rôle, symbole de la liberté et de la nouvelle vague française. La destruction de l'innocence, le règne obscur de la souffrance. Pourquoi mépriser, torturer, pourquoi s'acharner à tuer ces femmes, ces hanches? Je sais pas vous, mais moi ça me rend tout chose. J'ai même plus de mots, ça tombe bien, parce que cette fois, c'est la fin. But if you think that you can be an actor, see Mr. Factor, he'd make a monkey look good within a half